이렇게 갖고 가야지. 아? 커피. 그럴까? 정신없이 천천히 먹어. 그냥 삼키네. 색한데? 장박팀 추억을 남겨야지. 난 나오면 안 돼. 응. 인건 뭐. 뭐 동영상 찍는 거야? What would you think if we sang out of tune? Would you stand up and walk out with me? Lend me your ears and I'll sing you a song. And I try not to sing out of key. I get by with a little help from my friends. I get high with a little help from my friends. You're gonna try with a little help from my friends. What do I do when my love is away? Does it worry you to be alone? How do I feel by the end of the day? Are you sad because you're on your own? I get by with a little help from my friends. I get high with a little help from my friends. You're gonna try with a little help from my friends. Do you need anybody? I need somebody to love. Could it be anybody? I want somebody to love. Would you believe in love at first sight?
Yes, I'm certain that it happened all the time. What do you see when you turn on the light? I can't tell you, but I know it's mine. I get by with a little help from my friends. I get high. 아까 우리 11시 반에 먹었어요. 그래요? 11시 반에 끝난 거죠, 형님. 근데 왜 내가 먹지? 아니, 밥 먹는 거랑 12시 넘어갔네. 우리가 코스 요리 뭐 1시간씩 먹는 거다. 지금 2시 형님. 그리고 나는 반밖에 안 먹었어. 넣어놨더니 얼었어. 이게 미국식이야. 진짜 맛있겠다. 진짜 맛있겠다. 대박인데? 근데 우리 이거 소주 안주 아닌데? 그러면은 뭐 해야 돼? 형님 친구분이 와서 했대요. 밤에 와갖고 막 신생아실 두들기고. 음소거 하면 되죠, 뭐. 내가. 그걸 못 하나 봐. 열번 저기. 지네는 지금 100만 원 정도 리조트가 있어야 리조트가 없어. 100만 원에 가는 경우에도 두 개만 풀고 가시면 될 것 같은데? 그리고 그나마 싼 항공 한국에서 5만 원이잖아. 지금 너무 이렇게 하면 욕먹어. 이렇게 해준다. 우와 헛개네. 가는 게 장난하는 거 아니야. 괜찮다고 그랬죠? 그거 되게 힘들어, 그거. 그러니까 너무 힘들어. 근데 이게 갈아지는 게 보여요. 이게 조금씩 내려가. 맥주가 지금 안 했어? 아, 나 맥주 한 꿀을 먹으면 그다음 너무 색깔 같아 보인다. 색깔의 차이가 이게 설정하는 거야. 하나 틀리. 이렇게 보니까도 되게 색다르다. 색깔이 세 개.